Please subscribe khlai di Sos Thinang channel no, tai bwskango teibo kaham kaham video no nainani bagwi jora nadi, hambai. Da rok belai kheno phului nalaikha borok. Iko khlailai tongo. Pal khe sal bo. Pal khe sal. Sal hwnkhe tal bo nahadi. Ready wngjak no bobo. Iko ayang naharwi tongkha kwina. Bini khai February ni 24 tarikh o Kalubari wngnai. Oi, February ni 24 tarikh ta. Maswari ni 25 tarikh. Iko obo khai chini mothani deacon. February ni 24 tarikh khai bini. February ni 24 tarikh. Tai sabo oro sikla tongkho. February, Maswari. Jangkuwari, February, Maswari. Iko oro businessman rok bo tongo. Hwnkhe obo kha Bihari Babu. Bihari Babu. Bihari ni abo somoyo nayok part bo khaio, wngkha kisa buphani part bo nao, gunda ni part bo nao. Iko bo kha Topu, bo kha break dance rwnaisa. O ayang khe Moni. Iko bo khe kaka. Majing phasongnai hai ta masa wan. Khub khusi kam de mate. Khub khusi ni khapak de kam da paikha na. Omo hwnkhe famous wngjak Tukur Tukur, Tukur Tukur film ni nayok. Agwi thong thong bachai tong. Kamya kaisa. Tini chwng aro manual work khlai laio, chini Rongpiya mothani wngwi. Hadi, koijon borok hadi nwng sakhe. Abo achugwi tongma balokha. Chwrai achugwi tongma balokha je phaimani. Chwng khe eko yak yuk kuk kubai khe naidi. Jotono oro video calling khai tongo. Abo tamo hinwi sasinai haino bwkhwnai kuphur khe jagwi simi tongo.